بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم. سلم بهذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم Kita baca istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا ومعلمنا ومرشدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى إلى يوم القيامة. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح لنا أبواب العلم واخرجنا من ظلمة الوهم واكرمنا بنور الفهم واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين. Amin ya mujibas saidin. Puji dan syukur kepada Allah. Alhamdulillah, Allah masih memberikan kesempatan hidup, nikmat bergerak datang menuju masjid, dapat sholat berjamaah. Dan jangan lupa untuk berniat i'tikaf. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Di dalam hati sahjaku beriktikaf di dalam ini masjid sunnat karena Allah Ta'ala. Sekaligus dibaringi niat
menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sholat berjamaah dan i'tikaf, dan niat silaturahmi, niat memakmurkan masjid, dan niat kita datang ke masjid karena bersyukur diberinya oleh Allah iman, Islam, sihat walafiat, dan kita datang ke masjid niat untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin jamaah salat maghrib rahimakumullah. Rukun Islam ada 5 syahadat salat. Yang akan kita pelajari pada kesempatan ini adalah rukun Islam yang kedua, salat. Berbicara masalah salat ini mulai bahari sudah. Nah, namun kada ada salahnya kita mengulang kaji, mungkin ada yang lupa atau ada mungkin yang belum mengerti atau sudah mengerti tapi ingin memantapkan, maka dengan diulang-ulang berharap mudah-mudahan menambah kekuatan yakin kita tentang ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salat itu ada 2 macam, zahiran wa batinan. Ada salat itu zahir, ada salat itu batin. Salat zahir diawali dengan takbir, ditutup dengan salam. Zahir salat. Batin salat ini urusan dalam, urusan hati. 2 macam ini harus dijalankan. Salat zahiran dan batin. Salat zahir dan batin. Kada bisa sebuting aja. Zahir salat itu fikih nang mengatur. Fikih nang mengatur ilmunya. Batin salat itu adalah ilmu tasawuf nang membidangi. Adapun lagi satunya ilmu tauhid, itu adalah salat kita ini kita alamatkan kemana? Yakni kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu tauhid. Fikih jalankan dalam salat, syariatnya zahir salat. Tasawuf dijalankan dalam salat, batinnya menata hati kita dalam salat macam apa. Tauhid dalam salat jalankan. Tujuan salat ini kemana? Arah salat ini kemana? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu nama, yang kita maksud adalah orang yang punya nama, yakni Zatil Aqdas, zat yang maha suci, Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 macam ilmu ini, fikih, tasawuf, tauhid, harus dipadukan di dalam pelaksanaan ibadah salat. Tak tinggal sebuting aja. Fikih kadada misalnya, tasawuf ada bagian batin, tauhid ada, tapi fikih kadada batal juga, kada jadi juga, salat itu gagal juga. Fikih ada, bagus fikihnya zahirnya, tapi tasawuf kadada, urusan batinnya, urusan hatinya hancur rusak juga, hampa, kada bernilai juga. Tasawuf ada, fikih ada, tapi tauhid kadada, lawan Tuhan, arah sembahyang ini kada punya ketentuan kemana arahnya. Ujar orang Banjar mahayabang jadinya, kada ada ketentuan kemana mengalamatkan sembahyang salatnya itu. Nah maka 3 macam ini, fikih, tasawuf, tauhid, komplit harus dipadukan di dalam pelaksanaan ibadah salat. Maka dari itu pentingnya ilmu sebelum beribadah. Ilmu adalah imam dalam setiap ibadah. Tanpa dengan ilmu maka ibadah orang itu amburadul, kada akan bisa sampai, kada akan bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya wajib menuntut ilmu itu. Untung di masjid ada pengajian. Untuk apa? Untuk meluluskan kewajiban yang telah diperdukan menuntut ilmu kepada kita. Makanya sempatkan waktu untuk duduk di majelis, dengarkan pengajian, dengarkan uraian ceramah. Jangan pernah merasa cukup dalam ilmu, mati baru berhenti nuntut ilmu.
Mun masih congkong-congkong haji di Sungai Kunjang, datangi nuntut ilmu di mana ya. Jangan pernah merasa cukup. Nah, sekarang kita pikir dan kita belajar urusan syariat di dalam pelaksanaan ibadah sholat. Sholat itu, di dalam sholat ada syarat wajib, dalam sholat ada syarat sah. Beda. Apa bedanya syarat wajib? Apa bedanya syarat sah? Dua macam ini harus dimiliki dalam fikih sebelum ia sholat. Syarat wajib, syarat sah, dua macam. Syarat wajib ini artinya bila ada beberapa macam syarat yang wajib ini, orang ini punya kewajiban untuk mengerjakan sholat. Adapun syarat sah, bilanya kada ada syaratnya, syarat sah kada ada nih, maka sholatnya kada sah. Walaupun wajibnya sudah dalam sholat itu, tapi syarat sahnya kada ada sah juga sholatnya. Syarat wajib dulu, satu orang Islam wajib. Nah, orang non Islam kada usah pusing masalah sholat ini. Hanya adalah untuk orang Islam. Nah, yang kedua balik wajib, syarat wajib nih. Balik lagi berakal. Mun orang gila, kalau saya pusing juga orang gila ya santai ya dua rekam. Kada ada kewajiban lah. Kada punya akal. Mun stres tetap wajib sembahyang. Beda gila lawan stres. Suci dari haid dan nifas. Syarat wajib. Artinya munduran itu dalam keadaan haid, maka ada kewajibannya sembahyang. Kada usah dikabanya. Orang haid, orang nifas itu habis dalam melahirkan. Kada punya kewajiban ini, kada dituntut ini, kada berdosa ini, kada sembahyang. Nah, disitulah kekurangan di ibadah perempuan itu, kekurangan ibadah perempuan ini kada kawas sholat ketika dalam keadaan haid ataupun nifas. Kalau lalakian kada pernah non stop sehari 5 kali. Kalau perempuan ada standby-nya, itulah kekurangan perempuan.